Najpopularniejsi twórcy mają coś, co od razu wyróżnia ich content. Charakterystyczne napisy. To one przyciągają uwagę, utrzymują widza na dłużej na ekranie i po części sprawiają, że materiał ma wiralowy potencjał. Na początku musisz wiedzieć, że Final Cut Pro nie posiada zintegrowanego narzędzia do napisów. Ba, nawet najlepszy plugin MCaptions, który do tego służy, wymaga wyeksportowanej ścieżki dźwiękowej, więc nie jest możliwe zamknięcie się w obrębie tego jednego ekosystemu Final Cut Pro. Ale MCaptions jest stosunkowo drogie. Czy warte swojej ceny? To już inna sprawa. Ja pokażę Ci alternatywne rozwiązanie przy pomocy zewnętrznych narzędzi. Cały proces trwa dosłownie kilka minut, a pozwoli Ci na pełną kustomizację napisów. Przejdziemy przez 4 kroki. Eksport, transkrypcja, konwersja i import. Wszystkie linki do wykorzystanych darmowych narzędzi znajdziesz w opisie. Zapraszam. Krok pierwszy to po prostu eksport. Swój gotowy plik eksportujemy. Potrzebujemy tylko ścieżkę dźwiękową, więc wystarczy MP3. Nie ma sensu renderować i zajmować sobie miejsca MP4. Krok drugi to transkrypcja. Do tego wykorzystamy Descript. Jest to zarówno aplikacja desktopowa, jak i webowa. Wystarczy się zalogować na przykład przez Google. W darmowym planie mamy godzinę transkrypcji miesięcznie. To całkiem sporo i do samych reelsów powinno Ci wystarczyć. Przeciągam tutaj plik MP3 i klikam Get a Transcript. I czekam. Czasem to zajmuje chwilę, czasem troszkę dłuższą chwilę. Jeśli nic nie zmienia się na ekranie, to po prostu cierpliwie poczekaj. Masz teraz cały tekst, który możesz edytować, jeśli jest taka potrzeba, ale często nie jest to konieczne, a poza tym później też możesz to zrobić. Grunt to baza. Teraz klikamy po prostu Export Subtitles, wybieramy SRT i możemy też wybrać, ile chcemy linijek w tekście. Najlepiej jedną. I ilość maksymalnych znaków. 18 to 3 krótkie słowa lub jedno długie, więc tak też zostawiam. Pobieram i 2 kroki już za nami. Krok trzeci to konwersja. Titles Final Cut Pro nie współpracują z plikami SRT, dlatego potrzebujemy je przekonwertować. Do tego używam darmowego narzędzia editingtools.io. Wybieramy nasz plik SRT, zaznaczamy z SRT, zamień na i tutaj szukamy Apple Final Cut Pro Subtitle as Titles. Wybieramy klatkaż, u mnie zawsze jest to 25. Wygeneruj, pobierz, krok trzeci skończony. Krok czwarty, import. Przechodzimy do Final Cut Pro. File, import, XML. Zauważ, że to nie jest opcja Captions. Wybieramy nasz plik i tworzy ci się nowy event w bibliotece, w której pracujesz, a w niej plik z napisami. Wystarczy teraz przenieść te napisy na swój docelowy projekt. Ale zanim to zrobimy, zaznaczmy wszystkie napisy i wciśnijmy Command G. Utworzy nam to grupę, która nie będzie się rozłączać i robić bałaganu na timeline. Teraz zaznaczam wszystko, łącznie z pustym polem pod spodem, żeby zachować przerwę, zanim pojawi się pierwszy napis. Bez niego napisy mogą być zdesynchronizowane. Kopiujemy, idziemy do naszego głównego projektu, ustawiamy playhead na samym początku i wklejamy. Jak widzisz, nie ma tutaj tego pustego pola, a napisy są zsynchronizowane, a dzięki zgrupowaniu ich są w jednej linii. Gdybyśmy tego nie zrobili, wyglądałoby to tak. I to też jest przydatne, jeśli chcesz edytować długość pojedynczych napisów, ponieważ jeśli zrobisz to w grupie, to przesuniesz wszystkie napisy. Napisy te działają jako basic title. Możesz je dowolnie modyfikować, ale poczekaj, bo to jeszcze nie koniec. Możesz przeciągnąć dowolny titles na wygenerowane napisy. Klikasz Replace with Retime to Fit i zawartość tekstu zostaje niezmieniona, ale sam efekt już tak. No dobra, ale co jeśli chcesz zmienić wszystkie napisy na wybrany przez siebie preset? Przecież nie będziesz robić tego wszystkiego ręcznie. Wchodzisz w indeks i wpisujesz Basic Title. Teraz zaznaczasz wszystko i klikasz dwa razy wybrany przez siebie preset. Boom, gotowe napisy. A jeśli chcesz wiedzieć, jak zrobić własny preset, to daj znać w komentarzu. Całość tego workflow zajmuje dosłownie kilka chwil i co jest najważniejsze, nic nie kosztuje. Dzięki za oglądanie, łapka, cześć.